Zomi TV studio pan Lianpu hi ngei. Indianapolis a i Pu Pau i ong nusiatna vai tawh kisai a kicing zaw dingin ah hiah Pau i luanghawm innte ka sem Tucson nuam in ah a kicing in ah hih bangin ah mipite theih dingin ah zaksak nang nei hi. Aw, ngen thei mah ning e, amau pen zan nitak ah maw, nitak nai 8 kim pawl a, nitak khuamial khit mang a sa beng leng nuam in te cin amau unau, u tu teng mi li ko tangpi mi vive maw li, nga sa beng ding a papai uh, khuasung gei mah hi na maw, gamla lo lo khat. White River cih na nga sa beng ding a li va papai uh. Tua ciang a nai 10 le minute 20 kim pawl khong tun ciang a, a nga sa dong tampi man khin in ang ciah ding cia, tua ong nusia Pu Pau Thual in lui kan, amau zong amau tek a kan khin. Tua Pu Thual zong a lui pen kan a, a kan le a laizang kik tun ciang a, a thukna sik khial kha dan hi na. Khua zing khin zan kim nai 10 le lai zan man bai zat mei a det kawk hi na. Ni in bel kan khin a gan lam a om khin. Amau mi li hi na, ni in kan khin, amah pen laizang a om, a khat pen a gan lam a om lai. Hi na, tua pen a kan kan kim lai pen, a dat mei tawh ong tum suk vat ci, a gei a nung a ton ti pan maw. Tua ciang a, a dat mei tawh, a tui sung a na tum zia, lui kan kim lai, a cia ding a kan. Tua ciang a, a lawm pan zong, a lawm tadi sam in a, amau zong, a zong thei tawp za ua zong, in a, tat nai lo, tat nai lo ciang a, 911 phone set pah uh in a police te sam, police te ong tun ciang a, police te zong ong zonpih, zonpih tu ciang a, police te khat tui sung a lut masa in a, tua ciang a mu lo, tua ciang a, amau i safety van te tawh khat tui sung a lut kik leu dong tua ong zon le tua nung mu in a, khau tawh hen in ang kaikhiat sak uh sawm. Tui sung pan a kiat zawh, nai 1 khit lian khong ciang a kikai khia to. 10 le minute 25 kim khong hin teh. A kiat hun 11 le lang kim khong hin nai 1 lian khong bek kihal dan hi. A tui bel thuk lo in tui li hi na, a tui bel hat lo in a thuk. Aw. Tui li dan hin lei nuai, highway nuai a lei nuai hi na. Tui bel a hat bel lo a khawl di de e yang in a tui thuk. Ina, palik ten ya Indianapolis News a palik ten record na bel pi 15 kim thuk ding hi cia ki en uh. A luang pen 11 le lang a mu khit ciang ina, a tonpih khuapihte thum zong thusinna palik ten nei pai na. A church pastor te zong palik ten samsak pah. Tua khit ciang ina, amau bangbang hi leh, tua tua na puak khot nung te a luang pen zingsang. A 11 le lang, zan 11 le lang khong a mu pen amau zong a sihna mun pan a nai 2 le lang pawl khong a kikhen thei pan lo, ko inn khong pan a delh teng zong ciah lo thei pan nai 3 khong a inn hong tung pan uh ina. A luang pen tua pusuak ding ina, bang hang a si hiam cih hoih taka check kik ngai ding maw. Check up bawl ding ina, tua ni la ni Monday ni ciang ina, i a thu dan um dan ong sak nung cia na ong gen. Ina tua a si Pu Thual, Pau Thual pen. Zampi. A, Zampi maw, Zampi. Zampi, Zampi pan hi. Aw, aw, aw. In amah pen Gualnam beh maw. Maman ta guk nei na maw. Ka numei ta pasal thum nei na. Zangkong ah a zi le tate a sak laitak hi na. Amau i case pen visa processing cih dan lian tawh a khol laitak hi ven bang ciang tung tam thei lo tua ciang bek thei. A luang tawh kisai pen bel tua hong tung ding thawhtan ni ciang ina palik ten zato pan ka check khit ciang ina hong zasak pan nung cin tua palik te kiang pan thuzakna om mateng bel bang vaihawmna om hi nai lo in maw. Ina a zite bel sap nop le sap theih ding dan hi na kigel bangmah kigel tu laitak ina bangmah gelna song kicet chana bel om nai kei. Zing ciang palik ten a zato pan a check khit ciang ina amau i church pastor pa tawh zasak ding church pastor pa tungtawn a ko khuapih teng u le lau beh le phung teng ina ko te tung ong zasak ding hin maw amau i church pastor pen. Hi na a pawlpi pen Grace Zomi Baptist Church sia Thangno te pawlpi hi. Hi dan a Zomi pih teng khempeuh zong lainat pih le no zong nung dan a nung phawk man un zong lungdam mahmah ung ina. Hi ciang ina tua a sihna mun lian bang pen ko Indiana ei mi amah khatna hi na tua ma zong pen tasa beng a Khalkhate bang mi li a si khin in maw tua mun lian mah. Hi na. Ni bang ciang ina, Sabbath khong kido kuai sa i. Tua hi na, ko, ei ang na hi, Ka dah hun uh a maw, no Zomi TV ten zong thawh, Zomi TV ten zong thawh kha na hi man in a lungdam.